Randai padamu, randai 10 IPK 1. Judul carito putih nilang sana. Kami bahasa dari mensatu. Carito Minang nan kami bawakan. Urang tua, urang nan bijaya, nan ilmu nan daya budi. Runjangan itu tak usah dipabanyak. Randai badalan menyolai. Rajonan sadang itu rambi bakatobake rindu bulan bakatobake rindu bulan. Mandede putih nilam sari urang nan arif jowo diman urang nan arif jowo diman. Kok tantang putih nilang sari, inilah gading mulu mata. Lah lansia jamunan ujang-ujang, namun samantang pun itu udah. Apa boleh aja caritokanlah pada rendah. Nak sanang dalam hati, kiro-kiro. Jika itu nan ajak tanyakan, iyo alin ado nan katakan. Tapi samantang pula itu, ada usah sauban. Kadinggo ang renay di ulang, kita imbau dalam padu. Diundang rajo kamu dalam rangka itu. Yuba itu ada orang babangsu, di galanggang minantu dipatui, dimantu orang mana cerita palai kakak. Elok dipanggil bukan selamai, kemudian ini basugiro, mancam dan Benar dia, aku tapi ini sama Ode nuana itu, baduan mengecek surang, serupuk kurang rahasia. Indah, iman Tidak selama yang Tuhan tanyakan, mungkin pada